Tere õhtust, minä olen Märten Vaher ja minä olen tegelikult teleregissör ja ma ise samal ajal monteerin ka. Ja ma olen praegust filmitalgute filmi juures monteerija. Aga mulle tõsiselt meeldib kino hästi palju, nagu väga-väga palju ja see on hea põhjus, miks sellega nagu kokku puutuda ja sellega tegeleda. Montaaž on siuke asi, mis tundub nagu äärmiselt tehniline, aga tegelikult ei ole ta üldse tehniline asi, vaid on pigem sisuline asi, et sa pead nagu hästi põhjalikult valima, et mis jääb sisse ja mis läheb välja. Ja montaaž tegelikult algab juba stsenaariumist, et et kui me nüüd jõudsime lõpuks võttelt tagasi filmitalgutega, siis meil on üks kogus... Nii, see on üks märkimisväärselt oluline seen filmiajaloost, et kui keegi ära tunneb, et see on tushi seen psühhost, mis näitab näiteks seda, et kui hästi on võimalik tehniliselt ülesse kütta tempot ja aga teine variant on näiteks monteerimise juures see, et üldse ei pea nii tihedalt monteerima nagu psühhoos, et seal oli 2-minutine seen, kus oli 1,90 lõiget umbes, et võib ka alati monteerida nõnda viisi, nagu monteeritakse sageli põhjamaiseid filme, nagu Eesti ja Soome omased, et et oluline võibolla selle juures, et kus lõigata on ka võibolla nii sama oluline, et kus mitte lõigata. Aga lõikamise juures on ka kaks olulist asja. Üks on see, et kas lõige on nähtav või mitte. Et enamus Hollywoodi kinost või see meelelahutuskinost on selline, et lõiget ei ole üldse näha. Et lõikamise eesmärk on nagu see, et et kuidas võimalikult hästi oma lõiget ära peita. Et oleks võimalikult ilus narratiiv, et oleks võimalikult puhas unistus, et kõik oleks võimaliselt kaasa elama lihtsalt sellele, mis toimub ekraanil. Et see on nüüd ka katke filmitalgutest, et see on üks poolik seen veel, aga selle puhul ma tooks näiteks seda, et lõikamise puhul on kaks olulist asja,
et lõigatakse kas tegevust või dialoogi. Et dialoogi puhul lähtutakse alati tekstist ja... Ja tegevuse puhul lähtutakse pigem liikumisest. Aga oluline on, et lõpuks kino saaks. Et oleks fun lihtsalt kogu selle asja juures. Ja... Ja see ongi see põhjus, miks ma nagu armastan kino, et see emotsioon, mis sellest tuleb. Et jutustaks lugu, mida on, noh, loo jutustamine on mingi selline algeline, oluline asi, mida on tehtud alates lõkke juurest, kuni... Montaaž on see, mis jääb lõigete vahele.